Moin Leute und willkommen zu einem neuen Video von uns. Also diesmal nur von mir. Ich mach hier nämlich eine Challenge und zwar eine Quimps-Challenge. Ich würd mal sagen, jetzt kommt erst mal das Intro und danach geht's los. Ich bin hier gerade beim Straßensportdürme. Das Straßensportdürme ist das Beste. Natürlich. Und das ist hier in Rostock. Also falls hier nicht in Rostock wohnt, ist hier nicht in der Nähe. Aber in Rostock ist auf jeden Fall beim Südstadtwetter. Und da unten bin ich grad. Ich hab drei Stunden lang schon trainiert jetzt. Seit 5.30 Uhr. Jetzt ist es schon 18.55 Uhr. Okay, fast vier Stunden. Ne, dreieinhalb. Auf jeden Fall mach ich jetzt noch eine Quimps-Challenge. Und zwar so viele Quimps-Challenge wie möglich in einer Stunde. Und ich hoffe mal, es sind 1000. Aber ich glaub nicht, dass ich schaffe. Ich denke mal, mindestens 500 sind drin. Die Regeln sind die folgenden. Und zwar, man geht ja beim Quimps-Challenge eigentlich über die Stange mit dem Kinn. Aber bei so einer Menge kann ich nicht jedes Mal mit dem Kinn über die Stange. Das kostet mir zu viel Kraft. Also ich mein, eigentlich ist es ja ein normaler Quimps-Challenge. Aber ich lass es einfach mal durchgehen, wenn ich so bin. Das heißt nicht mit dem Kinn drüber, aber eigentlich schon mit der gleichen Höhe. Also das heißt, ich muss zwar ganz oben sein, aber nicht mit dem Kinn drüber. Ich versteh schon, was ich mein. Weil ich hab Probleme mit dem Kinn rüber zu kriegen, sonst würde ich wahrscheinlich niemals hinschaffen. Ja, auf jeden Fall. Let's go, würde ich mal sagen. Es ist jetzt 8.58 Uhr und ich mach bis 9.08 Uhr. Yes, I'm sorry. Yes, I'm sorry. So, es ist jetzt 19.03 Uhr, das heißt schon 5 Minuten vorbei und ich hab 40. So, es ist jetzt 30. So, es ist jetzt 30. So, es ist 30. Das heißt schon, Kinn là. Okay. Okay. Das war's für heute. I feel the rain, it burns like pain, alone again Where are my friends? I need to change things in the mood We take drugs to your escape The weather speaks to me, a different frequency Gave you a piece of me, but you left so easily I thought you needed me, you kept deceiving me Think you mistreated me, what did you ever see in me? I'm in a bad mood, I took you left, I'm in a bad mood I was a warm embrace, taking me to better days I'll work to make a change, I'll work through all the Isn't it nice to be with the lights? It's nice, when I think it's easy to do I have a solo break to do, I know that I like it It's nice to be with you When I do, I'm committed And when I do, man, I'm in it I'm by your side till we're winning, ride or die, I'ma always stay with it Got my mind tangled in knots, trying to hide from the painful lies I'm trying to hide all the memories lost The happy ones between the awful spots I'll visualize a lot Protagonistic thoughts Antigonistic thoughts I try to win, I try to see the plot I feel the rain It burns like day alone I feel the rain, it burns like day alone I need some space It's not a phase These sleepy days They keep me sane I'll dream of rain That cause It's okay Outside Why am I in this life? Why am I in your life? The only point survive But if we all just die Then we all fail with time No that can not be right There must be more to life I wanna make a difference I wanna be consistent I wanna be committed That shit can be so addicting I have some new convictions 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 That is not getting me different I have 185 I feel like the change has just begun Look at me now Oh look who I've become I guess with time you can't What you want I look back on the things that made me run They made me who I am The reason for all I've done I feel the rain It burns like day alone Again Where are my friends? I need to change My brain That's why we take drugs to escape But that Don't change A fucking thing I need Some space It's not A phase These sleepy days They keep Me sane I'll dream Of rain That's why we take drugs to us 2.30 Now it's a bit Now it's a bit I'm a bit I haven't even got the fifth rap But I'm still I'm still I'm still I'm still Because You can do it It's the same The same The same The same The same The same So That's why The other thing The other thing I know that if I'm struggling That only leads to a tough for me And I want and need Something that could challenge me Build up all my calluses Push through all their callousness Becoming reckless I'm ambitious And I'm restless Yeah With an apprentice But possessed a different engine So I ask a lot of questions Jetzt ist es 145 und schon steht in meiner Hand. Ja, aber ich muss noch 5 Raps machen und dann bin ich durch. Vielleicht auch, weil ich kann ja nicht hier im Grunde in die Wunde aufbrechen. Aber 5 Raps gehen noch. 155 geschafft. Ich würd mal sagen, das war's mit diesem Lisebude. Ich glaub, es hat mich gefallen zu sehen, wie ich hier leide. Und so sieht's am Ende aus. Es ist ja nicht so viel, kann ich auf YouTube zeigen. Auf jeden Fall, ja, es ist krank.